I'm in a where the clouds bring down rain now. I'm in a feel I'm oh boundy. Inulang bangos lang ning guys. Ganun ang diskarte guys, para hindi ka makapiright sa music. Ganun ang diskarte. Basta matunuhan mo lang, di ba? Yung tinulang bangos ko guys, nilagyan ko ng patola. Sa high blood kasi yung asawa ko lagi, bad trip eh. High blood lagi. Kaya naglagay ako ng patula. Ayun o. Tama naman, namituon o. Namituon lang o. Ayun o. Namituon ang sabaw natin. So, maganda yung bangos na klase. Quality. So, ganun lang ha. Ang diskarte para hindi ka makapiright guys. Ganun lang. In I feel. Ganun o. Where the clouds are written down, bring now.